Fel y gallech chi ddisgwyl, dyw pawb ddim yn croesawu marchnad newydd i Gaerfyrddin. Ers 1846, bu masnachwyr wrth i stondinau yn denu pobl o bob ran o ddyfed i un o farchnadoedd mwyaf poblogaidd Cymru. I'r ffyddloniad, roedd cymeriad i'r hen bafiliwn a godwyd yn y 30au, bod tyllau yn y to erbyn hyn glaw yn pystillo i lawr ar ambell stondin a phobl yn sythu yn yr oerfel. Roedd awyrgylch arbennig i'r lle bob dydd Mercher a dydd Sadwrn drwy'r flwyddyn. Dyma'r wythnos ola i'r hen le ac mae'r hen bobl wedi gwneud ymdrech arbennig i fod wrth i stondin. Mrs Mary Ann Cogan enghraifft. Well, lot o change ma. Pethau wedi newid lot ydyn nhw? O, dim fel oedd e. So i chi'n teimlo'n ofnadw bod y lle ma'n dy lawr o te? O, wedyn, na siwr fi wedi dod mas eddi. Wedyn, bod mas cyn Dolig, mas o ti. A nawr, eisiau fi lawr eddi, a mynd yn rhaid dwa i lawr i gweld beth sy'n mynd. I weid goodbye? Goodbye, eddi. Wy eisiau lawr gatre, a mi'n meddwl yna, wel, mae Cyfyrddin yn mynd i'r dogs. Mae wedi oltro. Fe fydd yn gas gan ffrindiau Mrs Cogan symud yn enwedig i'r adeiladau dros dro a baratoi'r ar gost o 10,000 o bunnau gan gyngor dosbarth Caerfyrddin. Fis Mawrth nesaf disgwylir y bydd y farced newydd yn barod. Dwi wedi gweud oedd i ar dechrau, nag oes ddim eisiau tynnu hon lawr, cha? Na gyd sy'n eisiau hon yw'r top bach newy a wneud tyn bach reit rown iddi, a bydd popeth yn iawn ma. Ond mae wedi costi miloedd o bunnau, neu ni? Yn lle ni mae'r treth delwyr fydd yn talu, cha? Bydd y rates yn jwmpo lan, gwych chi fel nawr. A mae councilors ma'n dyn nhw'n becso dim chalon cael arian rwy'n arall, ynddo fe? Mae na'n rwydd iawn, trwy ni gyd neud na, cael arian rwy'n arall. Mae'r farced wedi bod yn llawn cymeriadau o'r dechrau. Dyma'r lle i dynnu cos ambell i gwsmar a thynnu cwstwm hefyd. Dau gymeriad ffraith y cylch ydy Cliff Davies a Luther Edwards, un yn gwerthu milision a'r llall esgidiau. Wel, siwr le oedd ma te pan ddechreuoch chi ma gynta? O, gwd. Popeth yn iawn. Sa'n gwybod beth dweud nawr? Ond faint oedd ma pryd hynny ar stondinau? Pan ddechreuoch chi ma gynta? O, bydd i'r beth? Ie, bydd i'r beth. Ie. Am y cocs do fas i'r siop am sewr i'r corder yma na, nema Tesco nawr. Bydd y corder fi yna, bydd y cocs yna, a Jack Comey ar chips. Twel, a Mrs Rees fi wedi ar raffau, ar beth gael o morgans ar Cooper, twel. A fistwas o'ch o'r draw wedi ni. O, oedd e ferth o'r lawr ma. Oedd e'n gwd. Chi'n meddwl riteiro nawr cyn dod nôl i'r farced newydd? O, nadw. Nadw, sa'n mynd i'r giro gwbl. Nadi? Nadw. Cadw mlaen wyd. Ys bydd yn gant o'n. Mae'n drien ni mawr bod ni'n cael eithaf ni lawr. Os dim farced gystal â hyn i gael yn gymdogaeth yn yr ardaloedd yna, gos e. Bu dadle mawr ers misoedd ynghylch y farced newydd yn enwedig gan y bydde'r chynti yn uwch. Ond does dim gwadu fod y dewis i'r cynghorwyr erbyn hyn yn un cyfing. Mae'r adeiladau newydd i gostio 900,000 o bunnau. Yn ôl swyddogion y cyngor fel Bill Rees, roedd angen gwario 600,000 i adfer yr adeilad presennol. Sut le fydd y farced newydd? Bydd ddim lot o waniaeth, ond yr unig beth yw bydd siopa rown ar ochr, rown yr precinct, beth nhw'n galw'r Concord, rown i'r lle, bydd siopa ar gai i gadw mlaen, am byth wedyn ni nawr o mynd mlaen. Bydd na fordydd agored, stondinau agored o fewn y farchnad wedyn ni? A gwmwys yn beth yma nawr. Ond bydd hi'n chydig bach yn wahanol, fydd hi'n lanach o bosib, fydd hi? O, mi'n siŵr bydd hi'n lanach. Mae yna bobl wedi bod yn dadle a byddan nhw'n goffod talu llawer mwy o rent yn yr adeilad newydd sbon. Wel, di hwnna ddim yn iawn. Fi'n credu sy'ch chi'n gofyn yn y to. Mae lot o ddyn nhw wedi gweud na, ond addarbyn ni wedi cael meeting yn y ddiweddar, maen nhw'n gweud na, maen nhw'n gwybod di hwnna ddim yn iawn. Does dim ymheuaeth y bydd y misoedd nesaf yn rhai anghyfforddus i'r masnachwyr, 130 o stondinau yn y cytiau pren. Yna, fis Mawrth nesaf, efallai y bydd y farced newydd yn barod, ac fod na gwyno am bopeth ar hyn o bryd, mae'n byr sicr mae diflannu hwnna ar gwynion hynny o fewn misoedd. Wedi'r cyfan bu protestio 1930 pan agorwyd y pafiliwn sydd ar fi'n gael ei ddymchwel. Bu'r rhai o'r farn i'r pafiliwn ddifetha cymeriad yr hen safle o gwmpas y cloc lle arfera'r masnachwyr am gasglu. Ond efallai,
Mae pobl y farced sydd wedi gwneud yr hen le yn boblogaidd. Ac os fydd y bobl yno flwyddyn nesaf, fe ail godi'r yr hwyl ac fe ddawr busnes yn ôl eto. Ydych ar y pris am y stores? Bydd ddim yn talu fel. Sef ni'n mynd talu wedi £22 am stôl ar warched. Ie, maen nhw'n gweud bod nhw'n llawn dop yn barod. Bobl wedi gofyn yn godol mewn. Ie. Mae'n eisiau dod mewn, ond amser bydd talu wedi £22 a £23 am y stôl, bydd fwy bydd e. Ie, today, go tomorrow bydd e. Ie. Da gwir.